Karbi Anglong Autonomous Council arlo sai kam thong kep asai pho tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM angbong ave kirui thu amai kangni. Sarupathara longta anti drugs pen osumar kanghu kenep aputhak chirok to amai padupon. All Karbi Anglong under 13 hanjang langso cluster angdung kiti kepathu. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan a hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo. Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thikthia kiso do anta kipa mi iun bangso Amar Jivan adovai. Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Drop Ho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo. Kardom pinya da Abirta long pen nilisangpi marvelous rong parpi nonar juikta Abirtang ton pen. Kedam tang busik ni phai inkoira Troxy arni anar lo por phai hini along pen dipho long kido langkung habe auditorium hall along Karbi Anglong Autonomous Council arlo Saikam Thomkep atsai phuatum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang angbong ave kiroi chuamai kangnipon. Bangso amaya long aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Karbi Anglong Autonomous Council MAC ke doan lapen Saikam Thongkep along claim saipu atum chetong dunsi mesen pen mai pichun pon. Mai long kedam tang apor sai kam thong kep along ke claim kedam ke pa pleng tang lapen ke pa pleng plilang asai ke do an setame ke pa pleng ponji aphan sai phu sai phiatum CM Dr. Tuliram Ronghang athengnu chethan pon ringti lapen non ke wang jilang arni sai kam ke do an pen setame rada pharman ke claim kedam nang jia son anta apor teng pen ke claim ponji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council arlo sai kam thong kep along tame borengang hoi ke pabat pen puthot rada thengnu ke pangdak pen Karbi Anglong along lokecher liari so ejanga tumaphan borengang hoi ke palong jia phanta sai phu sai phia tumpen chingki chingwai pon La Sofia abangke next sayang dengan bangke La Sofia sayang dengan bangke begitu सांस्कृतिक मुहावहा अहम बोलातुना culture lapen Karbi cultural society penceng homai to hoba lapen ya kapre asong dapi ini tu mana culture samai kapre masih lah ini asa yang deng sendiri digedeng ini panel itu keceng loje Karbi Autonomous Council kan kisi klaim ina naso sayang deng kisi siden ini itu dari meeting masih officials kemudian jalan sih MLA kemudian jalan sih itu masih jalan kapten ini sayang deng kisi kapitun dia atau kan luar penceng lo itu jalan penceng lo kapre sayang deng kapitun dia News Report Karbi Anglong Live. Kedam tang busik ni phai ingkoi ra throk arni det pia dang along ta anti drugs arni kata London asonsi balipathar along setame anti drugs apen osomar tum phan kinep kanghu aputha cherok to amai padopa Bharatiya Janata Yuva Morcha thihek pen BJYM hin pen chepatir piponsi balipathar along anti drugs lapen osomar tum phan kinep kanghu aputha cherok to amai paman ponlo Bangso along sarupathar BJYM amai phu anil tokbi penja ponsi pinang atum chirap cheto dunsi labang so sai pachun ponlo kedam tanga por khoda bangke rong supi malom si drugs ki cho atum ki ong bonta non ke rong malom anta labang so drugs ki cho aphai nang bat bom lu pusi than pon drugs lake munit le ki cho kali drugs se munit aphan ki cho lasi non ki thurmia riso atum lahai rakio hormu mate drugs det kali rakia hormu an ke cho che det nangji lapen Komane jong si chodet pulote kachi oji aphan kachi rok tok aphan armu kachi jengpen paklang ponlo Bangso hut pirthe long usomar inghu ponsi angtan hawara long pondet po ke jordam lapen me hengno asai ke paklem bang ke chia sophan pinan ke do hai hui pen ke che pen ke do
chongthui chobaya lampen ki kroi dunde deji lahaya puthak setame bang sohut chethan pon ritti la son thak thak si lahorijan khat khati lapen prek jam adim alongta anti drug day paman ponsi misen ing samjen pen pichun pon bukajan pen ananterang karbiang long live Karbianglong Students Association kapin khat atengsi Hanjanglang So Sports Association atum chapacher pi ponsi Hanjanglang So ke pathu aklamalong kedamtang wusik ni phai koi ra phli arni pen all Karbianglong under 13 football championship surihini rank koi rahini Hanjanglang So cluster qualifying round ke pathu cheng ponsi kedamtang wusik ni phai koi ra troxiar ni angdung kiti pathu ponlo HSA amai phu Jivan Chandra Pathak pen chepahem phu ponsi aluhi sar poaman pen Master Games gold medalist Hemari Ingti Chetongdut lapen Anparta Robi Rongpi Hemari Tokbi lapen Man Pengki Dotum Chetongdut labangso angdung kiti ke pathupon Hanjanglang So Sports Association under 13 lapen Dolamara Sports Association under 13 atum angbongsi pathupon lo lada ke haya tumsi dipurong supialong angdung kiti pathudun longpo bangso ke pathualong referee Sankarte Rangpen langpon lo ke pathu ke chengpen nat nat ke pathu ate ranga tumta ke thek soi la pen kang tang pringa jok first half anke nat nat ta goal chipiut enalo api second half ahut ke pathu juda por hut HSA atu goal ipum thapsi HSA goal isi la pen DSA highway pen HSA atumsi chepa hai pon lapen ASA tumsi di purong supialong angdung kiti pathu ponthuko bangso ke pathu along best player anong e jersey number 13 sarbong phangcho DSA Hemaritok defensive pajer pondo buka janpen ananderan karbianong mai kedamtang wusik ni phai koira troxiar ni adapor phai troxi rachiti mapor alompen National Highway 36 Atobar pi ke parlo manja pen dilaya dagalong krong pli atobar kaselam ponjia phan aron re pen towara kung ke do tuma phan ke tharli ponasai ke deng pon bangso asai NHAI atum pen chepatir pi ponsi krong pli towar kaselam kapang chengjia phan manja bypass pen dilayan keleng thor atobar akung along aron re pen ke do tuma phan jasemet kulat so ka chubi atum pen chenglok bari bi thung apai song an ke tharli asai deng ponlo krong pli atuwar long pen meter crep ho angbong kido kulat lapen paisong an kiparu asai deng ponlo kedam tang penangan arni pen NHAI atum pen policy bangso asai ing samjen pen pichun ponlo सेंट्रल लाइन पे 15 मीटर दोनों साइड और ये क्या से किया जा रहा है डीसी की आज्ञा और लोकल अथॉरिटीज की आज्ञा के बाद सर ये चलेगा ये कहाँ से कहाँ तक किया ये तलाई से लेके लौरी जान से लेके नीचे मान जाता है सर जो ये भी अभियोग हो रहा है कि कंपटीशन कुछ भी नहीं मिला है लोगों को नहीं मिलेगा एनक्रोचमेंट को कंपनसेशन नहीं मिलता है जब हम लैंड खरीदेंगे उसके आगे 15 मीटर के आगे तो कंपनसेशन मिलेगा तो आज जो सर इलेक्शन हो रहा है उसका कोई कंपनसेशन मिलने वाला नहीं है इसका क्योंकि ये सरकारी भूमि है जी हाँ ये सरकारी न्यूज़ रिपोर्ट करबियांगलोंग लाइव पिनियादा बिरता बंके लपांसी कंपनी लो दोमे थागमे करडोम